السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، إمام المتقين، أمير الأنبياء، سلطان الأولياء، سيدنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحواله. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. الله ذو الجلال هممزن طاعت عبادت لغذي صالح عمل لغذي خداي چين آدم لغذي قدم لغذي ومحبت لغذي وأتر شق لغذي وتمام دعاء خير لغذي فضل كرم بلن قبول دبت هممزن إيلون إچر لغذ دوث يار لغذ دوغن غردش لغذ قوم خيشنغد إنتلنغد خداي تعالى أذنن ودوستلرنن محبتن ورب يكي دنيا قنن مغو سعادتو يدا أخلق برتن بيجي جا خداي تعالى كوكل دنن مهمرك مطلب في خم رمضان معروف كافر لولن ورشي غزوتي بولان جن سواشي كي اونا بدر دي وايدليا صحابالا پیغمبرمدن شاگردلری و شاگردلرنن اوغلالاری پیغمبرمدن زماننن سونرا اوغ اوغل اختقلارنا پیغمبرمدن یکی یکی ورشلارنی اینهو قرآن اورتشلری یانق دوشندیریب اوهم پلان مولی اهم پلان مولی، اهم پلان مولی، اهم پیغمبر مدد دفاع چکتی، اهم اتک دشتی، اهم اتمنی، اهم قلزالی، یکی یکی قرآن اورتشلر یعنی اورتیان مشتکله. بس بزده حتی اغل قرآن کریم اویدن قصتی لنن کشون سوری انفالن دستابن بدر ارشن قصت وادر. انشاءالله خدای تعالی ککل دونن هم مختصر هم جامع سورتن خدمتن دیشترارث. ondan sonra vakt bolsa bir günah işitecek adama Huda için tenşini ebber diyenine Müslüman adam ebberer. Üçüncü mətləb vakt kök gelse bir tovar dostla bir tovar ayarlı olla kelas Kur'an'ı vermeyele ya vaqd-ı nesihat bernama gelmeyele ya oturşuklara vermeyele nem için barsak bir amel etmeli oluyaz. کلاس قرآن برسق قرآن عمل اتمل ولیه برمان گذیلی راحت بولیلی دیان گررن نهیلی وقت بولتو ده انشاءالله خدای تعالی دن ککل دوگنن اون ده گررن ندرسشو اس مطلب اقی خالی جان. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. یسألونک عن الانفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار بسم الله الرحمن الرحيم أي رسول أكرم حضرة محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم سنن مال قنيمتن حكمني سؤال إدير له كافر لبلن ورشلتا basıpta taraftan mal alınsa şuna olca değil ya, ganimet değil ya. Sen şunlara ay, mal ganimetin olcan hükmü Huday Teala'a ve Huday Teala'nın Resulüne khastır. Biz Huday Teala'dan korkun, mal ganimetin barasını ihtilaflı bulman, şu hakta cedel-i dava etmen, öz aranızı ıslah edin. İkinci aya. تحقيق حقيقي تشن مثل ما الله تا قيامة تشلي حقيقي مثل ما الله علامة تانلتر والآدم لردر وقتي كالله ذو الجلال خداي تبارك وتعالى نشولن ياتلرنا سالنثا قلب لرنا بر قرق قلر ووقتي كشولر خداي تعالى آيات لرنا قرآن قلثا إيمان لر أرتر Öğlerinin hudaylarını da tevekkül ederler. Sebepli iş bilen, ay huday kerimdir, ay huday yetirir deyip de yine de yüreğine bağdır. Üçüncü ve dördüncü aya. Hakiki Müslümanlar, beş vakit namazın yerine yatırıp okuyandırlar. Huday Teala ait ya, şolara birin ırskalımdan, rızkımdan, halka, zekat, üşür, kurbanlık, ve başka başfitre beriyendirle, sarf etyendirle Huday Teala'nın vacib eden laatlarını. Hak müminler şolar için Huday Teala öz yanını ulu derece
ve mağfırat ve cennet vardır. 5. ve 6. Hemçenani ki seni Allah-u Zülcelal öyünden çıkarışı yali hak bilen, tahkik Müslümanlardan bir neçeli razi değil, yaman gördüle sen bilen hak zatta cedel ederdile. İnşallah işte tefsirde gururun gelir. Hak aşkar bulundan sen güya şoları ölüm tarafına sürülen yani ve öğleri de gözlep durup. 7. ayah. Yadet ol vakti ki Allah tebareke ve teala iki cemaatin biri size vade etti. Şun biri sizin için. Siz arzu et yalnız şu esleh siz cemaat sizin ki olsun deyip. Kuday Teala Müslümanlara ait ya Bedir cenginine ki. Kervan sizin için bulmağını isteyeniz. Ol Mekke'den gelen kudretli esleheli leşkeri istemeyeniz. Emma Kuday Tebarek ve Teala isteyen ki özünün hükmü hak bilen sabit etmeyi, kafirlerin sonunu kesmeyi isteyen. Ta hakkı hak edip, sabit edip, batıl batıl etmek için egerçi günahkar kafir yaman görseler de. 9-10. Ayet. Ya dedin ol vakti ki sizler öz perverdikarınızın nusratı yarilik isteyerdiniz. Biz Allah Tebarek ve Teala duanız kabul etti ve aitti. Elbette men size min ferişte bilen kömek vererin ki iyiz ve iyiz gelerle. 11. Ayet. Ya dedin ol vakti ki Allah Tebarek ve Teala size cen meydanına irkilmek, yatmak verdi. Öz tarafından size o cahillik bolsun, emni eman bolsun. Ve size asmağından yağın iyi verdi. Ta size şun bilen pek etmek için, sizden şeytanın vasvasasını ayırmak için, kuvveti kalp vermek için ve ayaklarınız da sabit bolsun deyip. 12. ayet. Yadet ol vakti ki Allah Tebarek ve Teala feriştelere hükmetti, aitti. Men siz bilendirin medet vermek bilen, pes siz ey ferişteler, barın Müslümanları sabit kademedin Bedir'in urşununa buğuşluk vermek bilen. 13. ve 14. ayet. Şu tarika azap verilmeyi kafirlere, şun çindir ki ola Hudayi Teala'ya ve Hudayi Teala'nın peygamberine muhalif bollula. Ve her kim Hudayi Teala ve Hudayi Teala'nın Resulüne muhalefetçilik istele, pes tahkik Allah Tebarek ve Teala'nın azabı şunun için güçlüdür. Nauzu billah. Yes'elûneke anil enfâl. Enfâl olca. Müslüman kafir uğruşsa, Müslüman dinim, Müslüman çalak, tarap kafiri yüreğe avayıp, heyf, bitbahtu, zelilu, haro, helakette gidip bediyip, urşulsa, şol tarap kafirlerin malını olca değil ya. Bedir'in cenginde olptır. Sahabelerin bir birdadı kovu verip alıptır. Peygamberimize gelenle, Peygamberimiz ekitti önkü yerine koyduyiptir. Ol sahabe ekitip koyacak bulanı yine nefsi onu isteyiptir. Yine alıp geliptir. Ya Resulullah şimdi bana verdin. Katınra kaydıptır. Bar önkü yerine koyduyip. Birimi olacağın sünne gururun olptır. Hudayi Tebarek ve Teala ayeyi veriptir. Olca Huday için ve Huday'ın Resulü için ağzınız ağlatmağın ağzı bir olun deyiptir. Asıl gururun şundan Bedir cengi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tamam özü ba cenglere gazva değil ya. Sahabala odunlun ulamala öz oğlanlarına, şagirdlerine yeke yeke Peygamberimizin ba urşlarını düşündürüyenmiştikle. Aynuhu kul huvallahu ahad Allahu samad deyip Kur'an öğretişleri yali Peygamberimizin de kafirli velen bulun vakaları düşündürüp yeke yeke aytıyanmıştıkla. Atalanıdan deslap din getiren servaru iftihara alemiyan on mübarek cihatlarıdır, onu bilmek lazımdır deyip öğretiyanmıştıkla. Peygamberimiz Medine varandan 2. yıl, hicretten 2. yıl Medine'de geçip belki Mekke'nin kafirleri
Hey wara ağır yük bilen, kan ambalı ticari bilen, 50 min mıskal kızla beraber zatla bilen, Şam'dan öğrülüp geliyenmiş. Hey wara kan dersle ve Bedir cenginle, kov dikkat edip, havasımız cem edip, kulağımız gerip, gözümüz açıp, fikrimizi düşürelim. Görün, Huday Tebarek ve Teala, evet aziz dinini tamam alem cehana hem bir kişi sabit etmek için bir senet bilen aydılacak görün, senet bilen dünya boyunca sabit olan görüründür. Mutmain olan Müslüman da Allah. Hiç şu vakitte bizim dinimiz yalan görün minen, özünden becerme görün minen, dini övmeye asıl ihtiyacı yoktur dinimizin. Çünkü öyle hakiki doğru bolşunu aysak da öyle ken ve Huday Teala'nın öyle ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in öyle ve sağlamcak senet bilen dinimizin gürrünü şunu dünyaya yetiştirse bolcak. Bir yalan bir zat bolsa, yalandan çıkan zat bolsa, hey onu hurafele bilen, puşle bilen, yalandan övmek bilen tarafı dine getirecek olup yok. Hiç vakit. Dininizde övecek olup asıl yana var, yalanı varıp görmen. Puç vurrunu da varıp görmen, tarafı inandıracak olup. Aynı vakiyet, aynı hakikin aydın, şuna öyle kafi ve edafadır. Bu şey aydılacak vurrunu da Huday Teala, hatta Hüdü Kur'an-ı Kerim'de diye, لِيُحِقَّ الْحَقَّ وَيُبْطِلَ الْبَاطِلِ Bedir cengini Huday Teala'nın öyle eylem ediptir, ta inki tamam cehana, Huday Teala öyle hak dinini yüze çıkarıp, bozukla batılladın batıllığını bildirme için Peygamberimiz Mekke'den Medine'ye hicret ediyor. 2 yıl geçenle, 2. yılın içinde ağır kervan Mekke'nin kafirlerinin ki Şam Şerif'ten övürüp geliyenmiştik. Ken mal bilen. Min haberi iftihar-ı alemiyen Cenab-ı Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yetiyor. Son o vakit urş vakti birbirine kanları malları helal vakti. Peygamberimiz sahabeleri genişe şu kervanın evinden çıkıp şolan mallarını alıp saklayanlarını esir edeyip. Her kim gidecek olsa azat kalanla kalı vermeli Medine dedi hükmet ye. Medine varandan 2. yıl. Bir tohar sahabele hop lüzumu yok orta bir kalır siyale. Bir tohar sahabele de git yale teçhizat-ı cengi yok. Bir iki tane at 70 diye 313 nefer peygamberimizin sahabelerde. 3-4 nefer olup nöbeti diye binip nöbeti uğramalı ol yale. Şu kervanın evinden çıkıp şaları alıp mallarını olca edip son köplerce kervanın içindeki mal onlar öz malları ha onlar Mekke'den kovuk kaçık ettiler de malları kaldı da hem de cenk vakti olandan 3-4 nefere bir diye 3-4 nefere bir diye bir tek tük tayak ya el tek tük de kılıç şemşir tek tük de ok bağmıştık atmadan süreyim tek tük de neyze bağmıştık yani mücehhez demiştik cengi de atlar. Diyeli bariya kala Hazreti Umeyr 16 yaşındaki sahaba Müslüman doğalla nevcevanı cevan dostla yaştaş dostla Peygamberimizin sahabalarının ders ve 16 yaşındamış bu konup diyelin arasında inleyip yürüyüp bariyamıştık 16 yaşında tezi belagatı yetmek vakti buluyor. Doğanı verdiler, ineyim neyme bu kuntuğun deyiptir. Men keçi deyiptir. Eğer Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem görse, men iyiliğine kaytarar mı kadiyen, men din yoluna şehit olasın geliyor deyiptir. Bu kunup gidiverdiler, men haber Peygamberimize vardır. Umeyrcan övürlüyiptir. Onunla olay deyiptir, ya Resulullah, men övürme, men ihlas filan kayttım, men şehit olasın geliyor. Onunla yok. Evrül sen neyiptir? Bir de hakkayt müngürüp ağlamağa dörttür özü oğlanla. Ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ay boliye deyip özü ben alkıt ya sonra şehit de boliye de.
Yolda bariya qala Peygamberimizin da diyetinde yoldaş Hazreti Ali radıyallahu anh ve Hazreti Ebu Lübabe. Bir az yol giderlerine Hazreti Ali radıyallahu anh men Hazreti Ebu Lübabe ait ya Resulallah. Sen diye rahat min biz özümüz iyidip gider. Min novatlaşıp görmeyeli. Ol serveru iftihara alemiyan ol tetimmeyi devri zaman Cenab-ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nâme diye bilayt yanınız bolmaz diye iki delil sebeple bire sizin ödünüz menden artık maçlığınız yok menden bir kudret bedeniyim salim diye ikilenciğini ders almalı görürüm men siz yanık men soğaptan doyamak siz soğaptan doymayışınız yani bana da soğap gerek diye dünya ahir saadet verilen Kuday-ı Teala tamam bereketler şunun için neden? Şu tağda yine peygamberimiz aydıptır, men fıgaptan doyamak deyiptir, menle ne ovalaşacak deyiptir. Kulasa yolla bir kafir de sataşıya Mekke'li bilen vuruşma var yani Mekke'nin kafirleri bilen hava onu men ne gidecek diye peygamberimiz yok kafirden kumak gerekiyor evirliydin diye yok men ne gidecek diye yok evirl Müslüman olsan gidağa diye O da Müslüman olup kelime-i şehadet ayıttırıp o alıp gitiye Calip dışı tayi Ramazan ayın 12'sine ağırlarda arada. Bila bariya kala kervan ne geliyor da o kervan kan olsa 40'lı nefer kafirlen kervanı. O da ticareti. Onun da tecihizat-ı cengileri yok. Onlara haber geliyor ki Muhammed-i sahabeleri bilen evinden talimane geliyor. Derrum mesirlerini evez edip derya kaşığına uğrayalı. Mekke'de adam veriyalı. Mekke'nin adamlarının da içi ot. Derrum haber ver şeyle şeyle gururma. Tamam Mekke'nin ticari zatları darılacak oldu. Derrum kafirlen meyre bir diyen burnunu kesip kulağını kesip üstüne minip egin maşının evine yırtıp izinle yırtıp Mekke kaşığına kavya. Ta inki gurun adam bilsin ki vehşetnak bir خطر زنگ خطر حساب نه دیان قلوغن برن کسب قویه مکه غشین مکه یه تبقی غریا کمک یه تن داد کمک که ایل من مسخال قذل برابر ذات لمد مدین الله الجق و الوتیدی تمام مکه کافر لری از ال قهر ده قجر داب من دیانه دیو پهلوان جوان اغلنن 200 at 600 yani libası cengi hemmesi mücehhez kavu kavu geliyala Kur'an-ı Kerim'den bir ayetini okuyayım ve iz ya'idukum Allahu ihdet taifeteyn doğru şu ayağın gördüğünü kafirlen bir kervanı embali ticareti Şam'dan geliyor Emme min nefer teçhizat-ı cengi bilen Mekke'den geliyor. Bir haberde peygamberimize ve sahabelere yetiyor. Min nefer geliyor. Yani Kuday-ı Teala'da peygamberimize ve'de veriyen yaş min nefer teçhizat-ı cengi bilen ya da şu kervan şolan birini size verecek teslim edecek deyiptir. Böyle 300 nefer Teçhizat-ı cengiller de yok. Bir iki tane atba. Ve teveddûne enne gayre zâti şevke tekûnu lekum. Metin-i Kur'an-ı Kerim. Sahabalı öz yandan bir tufar deyiptir. Ol münneferliği hamletmeyeni şu kervene gitmeni olsa kahu olacak deyiptir. Emme ve yuridullahu en yuhikkal hakka. Kuday-ı Teala hakkı yüze çıkaracak olup Peygamberimize haber ediptir. Kervana kaşın gitmeli değil. Min nefer teçhizat-ı cengiyle şu an benim vuruşmalıyımdır. Böyle de 300 nefer, 313 nefer. Hiç teçhizat-ı cengiyle yok. Bir iki tane at diyor 70 diye. Ola 200 at, 600 zerehi lebas rezmi, min tane de cevabı olan. Geliptirler. Kaydıptırlar. Ta
Medine Quleylaptırlar. Peygamberimiz ve sahabalar bilen Bedir diyen mantığada yakırrak barttırttırlar. 313 nefer. Bu haber gelenle ol servere mübarek sallallahu aleyhi ve sellem 313 neferin arasında kıyırttır ey sahabalar. Neme maslahat biliyeniz? Haysi kervene gideyliyin deyiptir. Bir tuvar sahabalar deyiptir. Ya Resulallah onu onu durup bilmez biz deyip. Hazreti Ebu Bekir Sıddiq deyiptir. Şol mün neferlige uğrali. Hazreti Ömer Faruk deyiptir. Şol mün neferlige uğrali. Hazreti Miqdad sahaba radıyallahu anh mün neferlige gideyliyiptir. Emma Peygamberimiz bilen kefini İşmet kıyanak balıp, ey sahabala ne maslahat biliyeniz deyiptir. Son o keplerle hemmesi odan Mekkeli Peygamberimiz bilen bile hicret et gelen. Peygamberimiz isteyenmiştik Medineli bir nefer kepletin, şu mün neferlüge gideyilliysin. Sa'd diyen sahaba deyiptir, ey Resul-i Ekrem, sen bilyen maksadın bizi kepletecek balyan, biz Medinelileri. Huday şahadı kasem olsan, eğer deryakta vurmalı olsa biz vurarız, sana biz çınımız bilen iman getirdik, bizim için evrulah birine min neferle karşı gideriz yaptırlar. Ama hemmeti Peygamberimizle hoş olup, Huday-ı Teala da şunu hükmetti, 313 nefer bulsak da, min neferlik teçhizat-ı cengiler bilen, şunlara karşı uğramalı olacak yaptır. Akşamları olupları, biri birilerine yakın, yöne haberleri yok biri birinin. Akşam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali radıyallahu anh, Hazreti Zübeyir radıyallahu anh, Hazreti Sa'd radıyallahu anh hemmet cennet bilen buluşan Allah. Barın görün devrega ailenin neyme haber deyiptir. Böyle üçüsü ailem turşularına görüptürle iki cevan oğlan su çekuvati. Böyle ikisini getirttirle Peygamberimizin yanına. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o iki cevan oğluna deyiptir. Ne mi haber bir devrekte haber var mı deyiptir. O iki cevan oğlan şu mentegan şu çaruvada ovada olayan oğullamıştı. Onun için görüyen defağınızın anırsanına hey vurukken Mekken kafirler Kureyş'e bağ deyiptir. Peygamberimiz deyiptir ne için nefer şöyle? Onun oğlan sağına bileme katıken deyiptir. Onu biliyen mi günü ne için diye öldürüyor şöyle iyi biçmelerinden çıkayım. O iki oğlan aydıptır, günü 9-10 diye de öldürüyeli deyiptir, iyi birçilerini önçüreyim. Peygamberimiz aydıptır, bollu deyiptir, onunla ola 900 bin nefer daha bolmalı deyiptir. İçinde kim kim mat deyiptir? Onunla Mekke'de pehlivan mı olsa, yaşlı olsa, Ebu Cehil yanak, Ümeyye yanak, bir ulukon ulukon han, ketkuda yanak adamla da himmet var deyiptir. O bolcak deyip, o iki neferi yola salıptırlar. Sahabeyle bir aydıptır akşam. İnni erti urşa. Sahabalar bina ediptir. Ya Resulallah sana defede şu defenin üstünde bir teler sahiban mecereyle sen şu an eteğine bol. Erti biz bassağa kavulat. Bir vakit basılsak sen diye ya ataminle kaç Medine'ye geçin. Medine'de bir yal vefadar sahabalar vardır. Ol iyidimiz yitamasın deyiptir. Peygamberimiz min beren maslahatını bitir hoş olup hayır dua edip beceriverin onunla deyiptir. Derrev sahabeli iş bir teler becerip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir Sıddiq bilen ikiciği şu telerin eteğine olupdırlar. Bir kış tane sahaba cevan sahabeli de şu telerin devreğine nigahvan mol oturupdırlar. Akşam molli on mirlence aya Metin-i Kur'an doğru şu kıssan görürüme. İz yugashikumun nuase emaneten min. Bilen hemmesi korkuda sahabala. 300 nefer hiç teçhizat-ı cengileri yok. Ola 1000 nefer Huday-ı Teala hahın naha bilere uqini verttir. Hut bu hut yatık kalktırla sahabala. Ta inki o korkuları ayrılsın ve hem bir bedelleri rahat bulsun, erti serahal olup tursunlar. Hazreti Ali radıyallahu anh'a itiye, ben gördüm akşam hemmemiz yatık kalıp der, birce Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem teden atyanca, şu sahiban
şu telerin eteğine te dağıt yanca dua edip teheccüd namazı kıymağı durdu diye. Giyici Peygamberimiz bir yatıp kalıptır. Turakanı beğenip, ey Ebu Bekir boşluk, ey Ebu Bekir boşluk dişimde yan Cibreyli gördüm. Defans sünne ayet okuyup durdu. İnha gel verik deyiptir. İşte da Ebu Cehil ölecek deyiptir. Gel verik deyiptir. Beyrek vardır. Erti deyiptir. İşte da palanı ölecek deyiptir. Gel verik deyiptir. Beyrek vardır. İnşallah işte da palanı ölecek. Kim kim öleceklerini yıkı yıkı mağa koyu ködülli biz de taraf basiyat kayıksız olmalı deyiptir. Yine bir boşluğu da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dişinle Cibreyl Fereş'te getiriptir. Metni Kur'an. Hudayi Teala ait ya, ey sahabala, men size uqini verdim, siz şu gece rahat yatıp, kaygıdan çıkar yana. İkilence namat. Ve yunezzilu aleykum mines semai ma'a. Bunlara yağını verdir akşam Hudayi Teala. Dikkat edin, Peygamberimiz sahabaları bilen çökökte etek demiştikle Medine yakın. Kafirli o beykte suğun başrağını demiştikle. Kafirlerin duran yeri katımıştık, vuruşmanı kovmıştık. Peygamberimizin yatan yerleri çeğelikmiştik, ayak batıyanmıştık, yürüyümü kıyınmıştık, vuruşma da katı kıyın. Sağınları al. Duran yerlerde hey ora nacur. Olu da suğun başına, bile suğun sonuna duran yerlerde ayak batıyanmam var. Hudayi Teala ne diye? Yunezzilu aleykum mines semai ma'a. Yağını verttir akşam. لِيُتَحِيرَكُمْ بِهِ Dehretsiz olup duranına dehret kılar yanak, arasalanır yanak, gusleder yanak, meşkiliniz doldurur yanak. İkilenci, وَيُذْهِبَ عَنْكُمْ رِزَّ الشَّيْطَانِ Şeytanın vasvasasını ayırar yanak. Te akşama çeliği sahabe fakirlere şeytanla vasvas edip, hani ne peygamberiniz peygamber varsa, siz ne mi horlanı vatiyiniz, susuz olu vatiyiniz, dehretsiz olu vatiyiniz, duran yeriniz çeğelip, kafirlerin duran yeri kavuçluk kat yerde du deyip, Hudayi Teala şeytanın vasvasasında ayırıp da, ve yusebbite bihil akdam, yağın yağıp çeğeli de bir birini tutup, bulan ayaklarının eteği katı olup, kafirlerin duran yeri sürçek bulup, kullen, Evet, eks olup durgurumla. Şimdi bulan duran yerler kavi, Hudayi Teala yavaş yavaş kumeğini verdi. Ama olan duran yeri, en tek bir metre evet üşecek olsa da sürüşüp sürüşüp düşmeli olup dur. Erti olup dur. Ceng günü, Bedir günü. Mani dokuzlanca ve onlanca ayete kurrum et ya. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabaların sefe vuruptur. Aynuhu namazda dursun diye aldırın deyiptir. Eline de vur, uçsuz neyiz alıptır. Edil sefe duruyan yana, sefin övünün yedine, palani iyiden rak, palani övrektir, palani iyiden raktır, yeke yeke çöp, eline ak neyde bilen, safı sapçak etiptir. Aynı namazda dursun diye anak olun deyiptir. O hamşo barışına, sevat diyen bir sahabe birimi övrekmiştik. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yakın neyde bilen şefi doğrulap duğa sevat diyen sahaban içine katanrak deyiptir. Sevat diyen sahaba istiyor. Cen vaktinde tarap da kafir de anırdan şefi duğa yuvaş yuvaş. Ey Resulü Kuda katı vurdun ben içime deyiptir. Ben kısas alacak deyiptir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle hazreti cen vakti inni basın başlayacak. Köyneğini çekip der gel sevat kısasını alıyıptır. Köyneğini açandan sevat barakanı kuzuklap, okşap, bir şehit bulasam dünyadan geçme kam, sen mübarek bedenin ben bedenime değilsin deyip şunu yetmeyen açtım. Hiç seninle uğurup olacak mı deyiptir ya Resulullah Huda deyip. Derru yine sefi doğurlaptır. Sefi doğurlap, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir taktik öğretiptir. Ey sahabalam, Hudayi Teala emredipdir harrizil mu'minin alel qital. Ey peygamber, Müslümanları cene heveslendir deyiptir. Ey sahabalam, dayav durun, Hudayi deyip vuruşyanırsanız, dinini vuruşyanırsanız, eve uğraşınız aynı cenneti uğramaktır. Dayav olun, korkman, ödün badırın, Hudayi Teala'nın kümeği badır, arkamız Hudayi'dir. Anrik, berik, anrik, berik, yürüyüp de sahabaların ağrını şunu kıyırttır, sefedir onlarından sonra. Yönü bir daha da edeyin deyiptir. Gün bizim arkamızda, şu varşını da vurşun deyiptir.
İkinliğin iptir. Gün eve düşte bir form etten anrik bakın gün arkanıda düştün. Zol vurşayan tarafın kafirin gözü günah aşayım olsun gözü kamaşıp siz görmeyecek vakti ne fırsattan istifade edersiniz deyiptir. Erti bilen gün doğan vakti tarafın gözüne müzahim oluyor da. Siz arkanı günah aşayım olsun deyiptir. Ama kafirlerin yüzü günah aşayım olsun. Şunu yadınızdan çıkarmayın deyip onunla tavşırığı verdiler. Sefi de doğrulayıp sef tamam olandan sonra şimdi cenk meydana çıkmalı olanla yortayıp sayıvağına aşayım varıptır. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'a izinden varıptır. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua etmeye duruptır. Allahümme encizli ma vaadteni ey Allah-ı Zülcelal, Huday Tebarek ve Teala. Sen vaad ettin bana tarafı basacak deyip, taraf bitirken 300 nefer sahaba, teçhizat-ı cengileri yok, tarafta 1000 nefer, hemmesi mücehhez, hemmesi batır, hemmesi cevan, hem sen vaade verdin, vaadamı da yeter, Huda ya Huda vanda, eğer bilere komik vermesen, len tu'bede fil ardı ebede, men pikretmeyen, ta kıyamete çili yerin yüzünde bir nefer sana Huda edip ibadet etsin, Huda ya şan hatirine de olsa, şeyler sen helak etme deyiptir. Eğer bile helak olsa, yerin yüzünde fikretmeyen, sana ibadet etmeyen bir adam tapıldın deyiptir. O ham Cebrail fereşte, ata menip gelip elinden neyze bilen, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme aydıp der, ey Resul-i Huda sallallahu aleyhi ve sellem, Huday-i Teala bana destur verdi, ta cenk tükün yanca, sen yanında durmalı deydi, ta inki sen razi ol yanca, razi bollun mu deyiptir, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem razi bollum deyiptir. Aham, mumiddukum bi elfin minel melaiketi murdifin, metni Kur'an, 9. ayada, Huday-i Teala aydıptır Peygamberimize, sahabalara eşittir, 1000 tane ferişti verdim size komikçi deyiptir. Mumiddukum bi elfin minel melaike, 1000 ferişti verdim deyiptir. Bir Cibril ferişten ödedi, kanat bilen kahkua verdi hemmesi kırılacak. Emme Allah-ı Zülcelal, insanın tabiatına göre, kan sanaysa, bitir sahabalan yüreği caylanır deyip, 1000 ferişti verdiler. Mingisi de Peygamberimizin sağ tarafında. Yine 1000 ferişti verdiler. Mingisi de çep tarafında. Çep taraftaki de İsrafil ferişte. Sağ taraftaki baştağı var. Cebrail ferişte var. Eva kaşın uğramalı verdiler. Eva kaşın uğramalı olanla yine de sahabalara haber gelipdir. 1000 nefer ol teçhizat-ı cengilin izinden Mekkeli kümeyi veriyor deyip. Yine sahabalar yürekleri darıgıptır. Huday-i Teala yine aydıptır, darıkman, menne 3000 ferişte dol, 3000 ferişte ettim iveryanımı deyiptir. Yine de kümök geldi deyip eşliptir. Huday-i Teala yine ayet iveryanımı 5000 ettim ferişteni, kaygısız işiniz bilen boluverin deyiptir. Muhammed başladı Bedir'in cenginine, bir neçe kafirler kaldı cenginine, Şah-ı Merdan çıkıp geldi sonuna, atın gövresinden algan seçtiler. Şeylelik bilen tarafı kırıp, kaçıp bilseyle bir pay olup, 70 nefer dağı takriben esir edip, olcalarda aliyale. Huday Tebarek ve Teala ders almalı da, ol ticareti kervene sahabalar iyi vermedi. Bir teçhizat-ı cengi bilen amade olup duran kafirle bilen vuruşmalıydı. 300 nefer, hemmesi de hiç teçhizat-ı cengisi yok, ola da 1000 nefer. Evliyala, ulamala, itiyala, Müslüman da Allah, ta kıyamete çeli. Her kim Huda için malta, kömekçi ferişte, hem işe Huda-i Teala iyi verecektir diye vay diye. Şu mahalle çeli de, Türkiye'de İstanbul'u fethetmek bolsan, bir tovar Beytül Mukaddes'i fethetmek bolsan, bir tovar kafirle bilen cen etmek bolsan, Müslümanlar çını bilen bulun yağdaydı, Huda-i Teala da feriştelerini iyi verecektir diye vay diye. İnni şey sahih senet bilen belki kudu Kur'an-ı Kerim'in öz kıssası. Dikkat edin. İz testagisûne rabbekum festecâbe lekum. Peygamberimiz dua ediptir, sahabele amin neyiptir. Huday-i Teala metni Kur'an'la itiye. Menni kümökçü verdim ve sahabele peygamber bilen tarafı bastılar. Mahdum Uleyşan, Muhammed başladı Bedir'in cenginine. Bir neçe kafirler kalı cenginine.
Şahın merdan çıkıp geldi sonuna atın göğresinden algan teştiler. Ama bir neçe dinin zıttı ve terti adamla o zullanla ba ve şu zamanla da ba Muhammed başladığını mahtumul işanı üt gödüp başladığın üç noktasını ayırıp Muhammed basıllı bedrin cenninle bir neçe kafirler kağırlı cenninle deyip basıllı ediptirler. Şu Müslümanların zihninle bedrin cenninle kafirle basanlar ha deyip bahane verin tehrif edip ütkü döndürlü bir neçe nuskun mahtumullu da hatta şu mahal Türkmenlerin elinde bağ nuskul basıllı yadığlı. Kat'ın iştibadır. Doğru Kur'an-ı Kerim'in terfidir. Muhammed başladı bedrin cenninle. Peygamberimiz deslap başlattır ve üstüm de bolptır. Eğer basıllı divaydır da hud Kur'an-ı Kerim'in tersi oluyor. Yine sahih senet bilen hiç çoğun çarası bulmanı dünya boyunca bilinmeyen gururun şey. Yan kıyanak Mahtumul İşan'ı ütkedip ya Kur'an-ı Kerim'i ütkedecek bulup hatta şeş mahalla dünya boyunca takriben 10 bin site internetiyle var diye 10 binse de fakat dini İslam'a ve Müslümanlara hamle etmek vazifeleri. Yılda 1 milyar dolar harcıyorlar. Kulli İslami saytla, kulli İslami şebekelerin hemmeti 200 diye bolsa faal hilleri, işleyen hilleri. Hemme İslami'yla 200 yani yönetici 200 ha. Emme şun aleyhine faal saytla takriben 10 bin tane var diye. Katı havasını cemmelten imanınızda, Müslüman çalınızda, katı çınınız bilen Kudu Kur'an-ı Kerim'in öz kıssası. Hatta şıları dağı da başka tüyüsle edip Kur'an-ı Kerim'i ütkütecek olup ya yan Mahtumul İşan'ın ütkütüşünü eşitiniz. Muhammed Basırlı deyip ya şuna mengdeş bir zat dediptir. Ama ikilinci metlep onun içinde de birimi gururum ben. Şu ayelin içinde Kuday Tebarek ve Teala Müslümanları tavsif ettir. Kıyıs Harak suratın neydar. اَلَّذ۪ينَ اِذَا ذُكِّرَ اللّٰهُ وَجِيلَتْ قُلُوبُهُمْ Kuday ağzalsa bir kalbi korkar. Eğer adam sana eziyet veriyor. Eğer zinana sana eziyet veriyor. Ya zinana adam sana zulmet ya. Ya hemsaya. Ya işte. Taraf vuracak olanına Kuday için beni vurma diyenine Çin Müslüman durur deyiptir. Kuday için bana beytmesin diyenine taraf durur deyiptir. Çin hakiki Müslümanın alameti deyiptir. Metni Kur'an'ın evet. İkilenci alameti ve ila tuliyet aleyhim ayatuhu zâdettum imana. Şimdi ne görürüm tamam eder. Şolara Kur'an okulanına imanları artıya deyiptir. Ulu millet fikrimiz harap. Bir tovar dostla, bir tovar ayağla valla, klas Kur'an'ı biz bart bilmiyor. Ne için bart bulmuyor? Bartık amel etmeli oluyor. Vaaz-ı nasihati kulağı asık bilmiyor. Ne mi deyip kulağı asık bilmiyor? Kulağı asık, eşitik, amel etmeli oluyor. Günahımız kendiliyor. Şeytanın vasvasasıdır. Müslüman, Müslüman erkek adam, Müslüman zinana, ahun, molla, safi, pir, veli, zinana, kari, çofan, hepsi deppedendir. Gözleme elzat, hepsine den, gözleme elzat hepsine dendir. Kıybet hemmelerine haram, şugulluk hemmelerine haram, fuzurluk hemmelerine doğur diye. Haram dağdı gözleme kis kaytına doğur diye. Haram da eşitmek hiç kaydına doğur diye. Ne mi şeytana ağırlanmalı? Şu gururunu da Peygamberimizin sahabasından da sorulubdur. Hazreti Ebu Zer-i Gıfari, o dikkat edin, düşündürün başı dostları da. Hazreti Ebu Zer-i Gıfari diyen sahabadan bir gün bir adam aynı işi soru getirdir. Ey Peygamberin şagirdi Ebu Zer, min ilim okuyorsun geliyor deyiptir. Amel edip bilmir mi kadip korkuyan deyiptir. Hazreti Ebu Zer'i Gıfari Peygamber'in doğası ve şagirdi ne mi deyiptir? Hayt bey değil mi deyiptir? Yine de deyiptir bilip gedenin kovudur bilmeyen gedenin den deyiptir.
Bir vaqtda xiyal etməyin ha. Eşitməyini etsək, şu günah gedi mubtila olsa kıyamette tutulmayan mı kadi? Bilinmeyen zat yok bu zamanda. Her medat bilgili. Vaqda nasihat bir yada salmak. Bir biri birin oyundurmak. Başka hiç de değer ahima. Ya metelin görsen hac boyunca farz. Hacı gitmeyen ne mi deyip sakla bilmeyen. Ne mi saklamayan saklamayanlar. Zancırlak koymalı zat yok ki. Önkü amanat, önkü vazife, önkü Müslümançılık. Hacı gitsen de şu, gitmesen de şu. Hep şeytanı alınıp umur muft geçirtme. Kur'an-ı Kerim okuymak da şu. Necri Kur'an'ı musallit bulmalı oğlullama. Necri Kur'an'ı musallit bulmalı denanılama. Biz sakla bilmersi ya. Yok. Hatmin barmalı. Vazife der. Kuday Teala Peygamberimiz ne kadar teşvik ediptir. Bir harfini 10 soğab, ihlasınız olsa 100 soğab, ondan da kan varsa ondan meter. Tanki okulsun deyip de. Yani bir zat bak. Çın Müslüman adam Kur'an okuyan mı olsa, yine de imanı takviye tapmadık mı olsa, o adam bireme ağlasın, estağfurullah isin. Çın imanlı adam Kur'an-ı Kerim okulsa imanı artar deyiptir. İzâ tülliyet aleyhim âyâtu zâdethum imâna. Kur'an-ı kuvvet dinleyenine bireme dinine gâşin heves olsa çın Müslümanın alametidir şu deyiptir. Ama Kur'an'ı katmediptir. Oluqun kari olptir dinane erkek adam fark etmeye. İgir amali yok. Yok. Bütün hakiki Müslüman olmandır henüydüm. Müslüman, ama hakiki Müslüman de. Binam etmeli. Ay yaşlı adam ders olmalı mı? İnnik adam da barmar yanık. Yok. Bil adam estağfurullah etmeli. Min nam edip kelas Kur'an'ı katnap. Kur'an'ı katmedip yine de imanım takviye tapmandır deyip günü berdi yüzgedek estağfurullah etmeli. Tayin ki Kuday Teala on yüreğindeki poslan hafa günahları ayırıp da Kur'an işlerini bireme takviyet tapar yani. Hacca gitmek de şeyle, ulumi diniden haberli olmak de şeyle, günümüz güyme meyli. Bir tuvarla hatta vakti işten akla. Ne mi deyip iştek amel etmen olarsın mı kadiye? İşmesen de amel etmek vacip. Par, şu par zatlı hem mehmede par. Vacip zatlı hem mehmede vacip. Mutmain mi olun? Günüm güyme yankılat yok. Doğru, ahun malı öz vazifesi bilen, karacı öz vazifesi bilen, hacağı öz vazifesi bilen, her kim öz aytiyenine amalına, her kimin hesabı, kimin halini kim bilir, kim yaratsa şu bilir. Öz bilen Kuday'ı bilir, her kim öz amalını. Ama Kuday-ı Teala her yerde aydanına, ya eyyühellezine amenu, ey iman getiren adamla deyip, hemmemize bir den aytiyen. Kari bol, molla bol, karatçı bol, kasip bol, ranende bol, hefte vadere git, her işte bol. Ey iman getiren adamla. Ama bir atma, bir adam Müslüman bulmadık bolsa, şun boyunla namaz okuymak parz değil. Ne mi diyor? Fenir imanı yok. Onun üstüne düşen hak. Kuday-ı Teala, ey iman getiren adamla diyor. Fenir o adamın imanı yok, teklif de yok. Bir kafirle gururunudur. Müslümanlığın çılığının içinde. Ay ben işitmeyin, onu amel etmek mümkünüme düşemezsin demek, aynı o şeytanın vasfasıdır, alınmaydı. Hazreti Lokman hekim namı deyiptir. Niku goft, Lokman kena zisten, behessal ha ber hata zisten. Lokman nakat kova etti. Ölünün kovu ki, bir umur günah bilen geçirmeden. Niku goft, Lokman kena zisten, behessal ha ber hata zisten. Lokman ne kadar kuvayti. Yaşmanın o ki. İmanı abruyu Kudayın minin bulmacak balsan. Çok hoş koft Baku'daki amuzgar. Ki kari ne kerdim o şud ruzgar. Cevana rehe taat gir emruz. Cevana rehe taat emruz gir. Ki ferda cevani ne yayet zefir. Burun bir amuzgar muallim şagirdin aydıp der. Vay can oğul gözünü döneyin. Men 50-60 yaşap bariyen. Mine umrum muft geçti. Sen bir ulalp bariyen no cevanı cevan. Sen umrun zaylama. Sen bir neferin elinden tutmalı. Sen peygamberimizin zindigilerini düşündürmeli. Sen dinin bir hakiki mutlak.
Xuday Taala'n doğru söyleyen ve Xuday Taala'ğı ve cennetine iltiyen yolluğun bilindin sonra hem otağın, hem danışkahın, hem kasibin ilinin tutmalı Müslüman sen. Günün güymemeli zaman derler Müslüman doğallah. Xuday Taala imanı avruydan ayırma. Xuday Taala hem ben de dünya ahir saadet verdin. Xuday Taala canında malında bereket verip merizlerimde şefa verdin. Göz diyarlara Xuday kuvvet verdin. Hizmette o, misafirette o, kıyınçılıkta gizperellen hemmelerine Xuday yar olsun.